Godmorgen. Jeg var slange der. Kring i tager, men han er en time og rødkakko. Siiva sumissanut imma suri 5 minuuttia kakao. Utakko jo tässä pillidaadattu. Ei se vaan feriakti. Äsi uutsaa. Mamma singi sut nämä tässä fissakin käden. What are you doing? I'm watching Casey. Nice dad? Yep. Mr. Nice Dad? Nice guy? Nice dad? Qamat afapayaswa Mumingakataav nga maisol kumania pilo. Asans? What? Uko qalliiqqanga itaariwakka. 1997. Isimanna. Ilunam afapinginikoongunarpakka. Alla atornikoongaarami. Massoqqinnikouakka. Nutaami. Massanneri nungullallutikka tangammatta. Etsaqap illinunerp affa atornikousanni. Nujakka. Qallipajuttakkaa. Ilunam affa. Tämä tuomatinginikoongilakkisi. Taaqassini ukiuqarlutit. Toon. Immaqa 15. Immaqa Spice Girls ikkana nuannaartorisi pilussua. Tämä ni Spice Girls ikkoqarmelli. Allaliu man. Ullu Marsoqangiuppada allariartussaagut angalanissaq masakku qarsaaatigiga maloqqami tarsassanerluta hotelissutsinni maqaluun maloqqamiinnerpu tama piilina tussanerluta isumakka paavippu paapnulo onaqanu isumaqarners oqalukkami maloqqamiikkuttu ataasitullattaartuannaavissagit befisaqingaluu piili ilqanu isumaarpit Ima misingilissaan piirin atorniarutta piiri atortariaqarpagu atuinnaavitariaqarpagu nalingapperusuppa. Kisianimi ullarma innaharlsiskraa. Takusa. Kisianimi da. Nuan takusaarpa masna ullua taas marlulluuna atuinnartuu taa kanila. All right? Masakkumunimut anilerpuut. Ullumarlaqangiuppa taallassa. Erinina. Issiatta. Sana resima. Oktober i så altaner 20 grader her på. Så rinner ris. Inges.
Qammatim affa Mumingakataav aanqinnaviiverqav sineqqiaartariaqissu ayappa Konac Ilaquttuuneeqatingukuttoorsinnarlui pulaaqatingukuttoorsinnarlui unnunaavarpu Ilaquttuu YouTube-min ajammat immiun ajappauksia unnunuanneraluaannarpoq aqanguaiste qoqqissuugut aqan ullataasiinnangussu aallarnissatsinnu erinninna ullusivikilleqqappu nej sivittoqqapput bye